gyda Tedi. Dydy Tedi methu bod hefo fi heddiw, ond mae o'n dweud helo mawr i chi gyd a cofiwch chi ddal i symud gyda Tedi. Reit, ydych chi'n barod i ddawnsio neu ddim bach o ioga? Ydych chi? Gret! Dim ond sesiwn byr heddiw, felly am i gychwyn gyda cnesu i fyny. Pawb i ddawnsio! Ysgwydau! Seilio. Da ni'n mynd i ymestyn rwan. Gweithio i fyny. Ymestyn yn uchel fel llaw. Ymestyn at y menfod, mae Tedi mor fawr. Gweithio i fyny. Iawn chi, beth am i ni eistedd i lawr? Pwy sy'n hoffi llyfrau Magi Ann? Dwi'n hoff iawn ohonynt, a heddiw dwi wedi dewis y llyfr Pero. Dyma'r blodau. Mae'r blodau yn tyfu tu ôl i'r tŷ. Mae Pero yn cysgu. Mae Pero yn cysgu o dan y blodau. Be am i ni wneud dawns fatha Pero? Pawb i eistedd i lawr. Pawb i gysgu fel Pero. Gorwedd lawr. Ysgwyd o ochr i ochr. Dyma Magi Ann yn chwarae efo Tedi. Dyma Dicw yn chwarae hefo Doli. Be sydd yna? Mae pry bach tu ôl i'r blodau. Reit, be am i ni wneud synau fel y pry bach? Pwy sy'n gallu redi bys ar y ceg a gwneud y sŵn?
ydych chi'n teimlo'r gwynt yn dod drwy eich dannedd? Y sŵn nesaf dyn ni am wneud ydy y So dwylo ar eich gwefusau, glwyd yn symud. Ydych chi'n teimlo nhw'n symud eich gwefusau? Ydych? Ac yr un olaf dyn ni am wneud ydy Ydych chi'n teimlo hyn o'n symud hefyd? Da iawn chi. Pero! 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 Mae pryd bach tu ôl i'r blodau. Wwff, wwff, wwff. Mae pero yn rhedeg i'r tŷ. Sy'n gallu gwneud symudiad fatha pero. So, dwyl ar y llawr, traed i fyny. A ymestyn. Da iawn chi. Mae Magi Ann yn rhedeg ar ôl pero. Mae Tedi yn rhedeg ar ôl Magi Ann. Mae Dicw yn rhedeg ar ôl Tedi. Mae Dolly yn rhedeg ar ôl Dicw. Mae'r pry bach yn gwenu. Pwy sy'n gwybod y gan pen ysgwyddau coesau traed? Ydych chi'n barod ar ein mynd i ganu gyd gyda'n gilydd? Pen ysgwyddau coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clustiau trwy'n acig. Pen ysgwyddau coesau traed. Da iawn! Ydych chi'n meddwl dyn ni gallu mynd yn gyflymach? Ydych? Barod? Pen ysgwyddau coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clustiau trwy'n acig. Pen ysgwyddau coesau traed. Waw, da iawn chi! Dyn ni bron o cyrraedd y diwedd, felly beth am i ni ymlacio? Pawb yn rhoi cwtsi Tedi. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a welai chi gyd wythnos nesaf. Cofiwch i lawrlwytho'r apiau Magi Ann i glywed am yr holl straeon. Hwyl am y tro!